Sebep söylemedi, öyle mi? O gün, o muhit. Neden onun için önemli bilmiyoruz yani. Yok, bilmiyoruz. Ama bilgi bizde. Yani Kaan'ın eli mahkum. O bir şey söyleyene kadar biz bu bilgileri ona vermeyebiliriz. Yok. Öyle yapmayalım. Madem bir adım attı, bizden yardım istedi. Biz de karşılık verelim. Kime gideceğini, gücün kimde olduğunu yardım istediği zaman bilsin. Zaten öyle bir çocuk değil. Muhakkak kendini borçlu hissedecektir. Amirim, ama bu şekilde bu bilgileri bir hiç karşılığında veriyormuşuz gibi geliyor bana. Hiç karşılığında değil, öyle düşünme. Dosyayı hemen verme. Biraz zorla. Israrcı ve meraklı görünme. Ama soracağını da sor. Hatta başka bir şey isterse onu da verelim. Bakalım bu Kaan bizi nereye götürecek. İşkillenmesin istiyorum, anladın mı? Rahat çalışsın, rahat olsun. Hı? İçimde bir his var. Bir şey olmuş ama yarım kalmış gibi. Hatırlasam düzelecekmiş gibi. Uyuyup uyanmak gibi. Hani ağlayınca rahatlar ya insan. Ben de sanki ağlasam rahatlayacakmış gibiyim. Yanlış anlama, ağlamak değil benim derdim. Bulmaktan bahsediyorum. Ağlayınca, gülünce rahatlarız. Tek bir yol değil ama bir yol. Ağlamak ayıp değil. Rahat bırak kendini diyorsun. En azından bu odada rahat olmanı istiyorum. Gözyaşı şişesi diye bir şey vardı değil mi? Gözyaşını tutup şişeye mi topluyorlardı? Ne oldu Cihangir? Ha? Ne oldu? Yok bir şey. Bir şey hatırladım da. Devam edelim mi? Süre doldu ama. Uzatabiliriz. Her zaman görüşmüyoruz. Eğer konuşmaya ihtiyacın varsa Kurallara bağlı kalalım. Teşekkür ederim. ilaçlarını almayı unutma. Geliyor musun? Babamla yemek yeriz diye düşünmüştüm. İşler var, gümrükte mallar falan. Siz yiyin baba kız. Peki, serbest. Teşekkür ederim canım. Bravo Cihangir, bravo. Doğru karar, doğru karar, doğru karar. Doktorlar ne diyor? Stresten uzak dur. Tek dedikleri bu. Kimim ben? Hı? Stres yapma sakın. Trafiğe çıkacaksın Cihangir.